Игъо къэсыгъ, цӏыфмэ афэдэ зэгорэм мэщытым зэӏяхьи, сыд ашӏэрэр зэзэгъэлъэгъу. Кӏо сиӏахьэ. Ащтэу уфаемэ, кӏо сиӏахьэ. Иӏуи, мэщытым ехьэ. Мэщытым зэреӏяхьэу муӏэзыным иужькӏэ Эшхьэду эннэ Мухьэммэдэр Расулуллах, эшхьэду эннэ Мухьэммэдэр Расулуллах, хьайя аля сэлахь, хьайя аля сэлахь иӏоу джэмаатыр къызэӏигъэтэджагъэу ари ӏехьагъ хъугъэ. А лӏы бэлахьэм ыӏуагъ джыри мэщытым сыкъиӏэхьагъ мый фэдиз цӏыфыр зэрэщытэу къысщыщтахэми, сылъытагъэми, сыд хъугъэми сэ къысфэтэджых ыгукӏэ егупшыси. Шъутӏыс, шъутӏыс, Тхьэ шъугъэлъэӏу, Тхьэ шъосэгъэлъэӏу, мощтэу сышъумыгъэукӏытэжь, мый фэдиз цӏыфыр шъукъызэӏетаджэ ар хъуна шъу! Къигъази къиӏэкӏыжьыгъ. Шъхьаӏирэм джэмаатыр аедэӏуна, михрабым ихьэхи нэмазэ яшӏыгъ. Къызэкӏожьым шъузым ыӏуагъ, О, шъуз, о сымыгъэукӏытэжьыгъ, мэщытым сиӏуахь. Сыкъегъашӏэ мый фэдиз цӏыфыр зысӏощтэ, мощтэу къысфэтэджыгъэхэп, мощтэу салъытагъ.